Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu jawrle. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-anr guirdeuv deuv-eu keuka deuq-euq garkawv mae. Nymq-mr yaef jeq maeqnaeq ma de. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq siq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima tiqsiq taef-aer taq-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, sarkir kamq-eu garkawv mae. Heu yaef jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr haw-awr maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf taq-euq heu yaef jeq lafkhoer tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr ngaq-anr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, nawmaf shar-eu lof-aer ngar bipyeuf lar ma laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 23, yawhuiq 16 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, Khoerngae nan keuvlar nar, nawmaf ngaq-anr tiqjeq-iq maqpar shar-ar. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nawmaf Aqda-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17 hawr-eu 18, yawhuiq 16 yawnyir 17 hawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu deuq heujeq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif ghawqmya jeq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr khawf nyaefnya, jardoq jaq-eu dawr-eu khawf tiqjeq-iq maqngeur, tiqjeq maqpyeuf lar, tiqjeq-iq maqca lar-a. Aqyawfmaf nar-eu gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 9 hawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Miqyaer Yeqsur-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdzaeq-eu tsawrmyanr Sanqpaq Yeqsur-anr myanrnaeq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu hawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu, khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yaqni khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaeq jeq lafkhoer-euq nyiq jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Sanqpaq Yeqsur-euq siq mae. Heqbyaer yawhuiq 9 yawnyir 12, yawhuiq 9 yawnyir 12, Yeqsur aqyawf-euq siq yur-awr urler-euq mirnae, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr tiqpov urler-euq taef khawf, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq yani aqyawf janr-euq mae. Yawrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer ngeur nar, yawqjeq navluf aerghaq ni-anr siq nae tsiqshawr-eu mae. Siq maqyaer dovle nar, iqbax maqpyaeq-a. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq siq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr urler nya-eu mae. Saqpar parma lawvkaq nyiq pav-aer aqyawf aqdui-euq gharduq saflar daef-eu garma yawshuif tiq kanr shardanr naeqlaf-eu mae. Saqpar parma khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nymr-anr uvlanr-eu huiqdui manrdui dui-eu pirma yawhuiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aqdui-euq nuima-anr siq juif saef naeqlaf-awr, yasiq nuisiq iqbax anr-a laer darlar-eu jeq-anr buq-ir-awr, ircuf tsiqshawr-awr nae mawrdo tsiqshawr naeqlaf-eu mirnae, jan-iq-eu lafkhoer khaqduq ni Miqyaer-euq maeqshi urler kar beu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq lafkhoer-euq smr jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Nuima tiqsiq taef-aer taq-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 19, yawhuiq 18 yawnyir 19, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq nav sar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf shar-euq lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 6, yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer hawsher. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Hawsher, aqyawfmaf tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu-aq, aqyawfmaf mr-eu ardanq bae-eu taef nga siq. Aqkar aqyawfmaf mrmawf nya laer noeq-eu jeq-aq, maqmr pyeuf nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav-a laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 133 yawnyir 1 khawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu-aq, arnavni muiq-awr arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka lef-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef-eu arpoeq khav-eu cir-anr dur-eu mae. Heulof-aer gm-eu-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr gaq-eu ceuq yir of meuq gawqjawq khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, nuima gm gar guiqlanq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr uiqler nar, ngar khoergar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-eu lafkhoer oeq jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu jeq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr mqtav mirkhanq-euq manqtawf dur bif ma. Mirtsaq khoertav nawq nae khar paftawf-eu jeq, mq khoertav khawf paftawf taef-a. Mirtsaq khoertav nawq nae khar puir pyaeq-eu jeq, mq khoertav khawf puir pyaeq taef-a laer aer-eu mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 35 yawnyir 13, yawhuiq 35 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf nar ngae gawr ngae, guqdar paeyeur dm-awr, nuima nanqyuni taq-eu lafkhoer jardzaq sheuq-eu ma. Khoernar, ngar guiqlanq shar-euq, ngaq-euq nuima-anr ghofkhof lar paq-aer shar-euq ma laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu maqngeur nar, naef-anr tae ngae, heulof-aer ghae-eu naef-anr maqtae dov nya-a. Naef khoerjeq-anr tae ngae, jardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu maqngeur nar, maqtae dov nya-a. Irsaqyar yawhuiq 58 yawnyir 6, yawhuiq 58 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Ngar tsergeuf-eu jardzaq sheuq-eu heulof-aer ma. Yawdoer-euq arcav puirpyaeq naeq-awr, khavbaev yawkan yurdzae-eu uqtaf, binyaef suflaf-eu tsawrhaq-anr bibuq ir-awr, nawr khavbaf khavbaev deuvkhaeq jir-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq-eu lafkhoer-euq ngaq jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Heujeq mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, Aqkaqyaq-anr arhuba nae uvtaeq uvlanr taq-euq baoq khawr-eu yawyan-anr ghaqler-eu mawqtawf dur mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3, yawhuiq 22 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, yawmuiq yawshawr mae. Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrjeuq jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 25 26, yawhuiq 16 yawnyir 25 26 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv khawr-eu Siqlav Pirlirpiv-euq pafkuv-anr urluf ngae, saerghanr caelar ngae, ghaqkhaer Pawrluv khawr-eu Siqlav guiqlanq shar-awr, carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teungae pafkuv-anr ur-eu deuq ghae, aqyawfnyaf carcar-aer jaceuq luf gar maqaer, guiqlanq shar gar maqaer, yawmuiq paq-aer narhaq luf-eu mae. Teungae japyuq ni mirluv luv duidui lar-awr, pafkuv-eu dawqpaeq-anr keuvni nyaelar-euq mae. Mirluv luv duidui-eu mirnae, pafkuv-euq larghov dawqtawvluf panlar jir-awr, pafkuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftaq-euq smrcav khawf galae jir-euq mae. Khoerngae, pafkuv-euq aqyuif ghaq noeqlar-awr, pafkuv-anr hawngae, pafkuv-euq larghov dawqtawvluf yawqpanq-aer jav gar yamawr ngae, pafkuv-anr paftaq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf caevdov jir-euq nga laer noeq-awr, yawqha safluf-eu micaer ghawrdov-awr, yawqhar yawqha saef-eu laer ghae-eu gar Pawrluv mawr-awr, tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Yawqha mawrdo-anr lavtanq lavnar-eu jeq taqjanr. Pafkuv-anr khar urluf-eu yawqghaq navluf heugar jawrluf ma. Tiqghaq-iq maqcaevdov-a laer aer gar yagaq ngae, pafkuv-euq yawsanr ghaq miqdzaq bi keuvle-awr, caev ur ghae-awr yawjuq gangan-aer Pawrluv khawr-eu Siqlav-euq maeqshi gabyav ghae-euq mae. Khoernar, pafkuv-euq yawsanr ghaq Pawrluv khawr-eu Siqlav-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngar yabuq-ir ni aqjeq yajanr ta. Pawrluv hawr-eu Siqlav aqyawf-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf yabuq-ir taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf pafkuv-euq yawsanr ghaq-anr hawr-eu aqyawf-euq miqsawr zaq, aqyawf-euq nymrkhanq lafkhoer kharjawr-eu deuq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq jamaeq naeq-eu mae. Teungae mir pafkuv-euq aqyuif ghaq aqyawfnyaf-anr sheuqghae-awr, diqnar taq-euq markhaeq-anr marnar-anr cirsawv naeq-eu mae. Khoernar, pafkuv aqyuif ghaq khawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf tiqpov taef-aer bartirsaq hageuf-eu mae. Khoernar, Pawrluv khawr-eu Siqlav-anr aqyawf-euq irkanr sheuqur-awr, aqyawfnyaf-euq maeqshi dzaqdzaq dawrdawr ciqtaq naeq-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu mirnae, aqyawf khawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf laqkhaq caer duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq-eu lafkhoer kof jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-euq dawq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17, yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, micaer shaq-eu lof-aer Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr shaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan anr-eu mae. Dawq khoer-aq, miqsheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima khawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif khawr-eu purnmq-anr khawf, cawvcov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov-anr khawf tserpav nya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer hawsher, Yeqsur Saqdaq-anr aerkhof naeq-eu, Tsawrhaqzaq yadaef-eu-aq, jaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur. Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae laer aernaeq-awr, Saqdaq-or, dov-ir-awq laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq-eu lafkhoer siq jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq garkawv mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer hawsher, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav yaqkale ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirjir-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq-eu lafkhoer arsaq saq-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Sarkir kamq-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, yawryaq-euq siq khawr-eu sarkir kamq-eu dawq baqdanae, aqyuif aqnyir deuq naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 36, yawhuiq 10 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr yanya ni aqdui ya or mae. Teubaqda nae muir-eu ghaq-anr ghaqler-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yajawr le.